Madhyamik pass guriye bolagunotte ekkan dangor hobor, ekkan hujir hobor. 1 lakh sagori, Group C sagori Indian Post Office doptoror toppettun pogodan gora oye. Hobora hobor Changmaro, juju gojang begore aro ekkep Changmaro channelor toppettun. Ecche October major 23 tarik 2022 ingreji. Bharodot emon agon, tenga poije niritittir harone bej lega pora sigi no paron tara jinganit. Uju uju madhyamik pass ba higher secondary uccho madhyamik pass gurinei Bharodor jedokkani regular rejjor sagori pogodan gora oi, siyeni tarattun apply gotte dedri oi, qualification no thanar harone. Contract ba chukti mojim sagori gurinei nijor bekar jingani gongana, ghor giritti samal dena side gotte gotte mong sagori gorot boide guri agon jiguni. Tomatte se side babonar thum odo jar, hitte hole kendriyo sorkaror Indian Post Office jot uju uju madhyamik pass certificate thele oi taratte Bharodor judo judo rejjo nanan jagat 1 lakh post office-or toppettun sagori notification pogodang olo. Iyot mile morot bege sagori interview-tte application guri paribar sujug age. Bekkani bangi suri hoi dibar age bujilo hi hi gora poribo. Boyos, sikker joggota ba post-anir nang hi hi. Indian Post Office-or doptoror toppettun bana ekkan podotte oi 1 lakhor sagori nigilli emon noi. Bek mijini judo judo pododo nejebak. Bego polim post-an olode postman. Postman podotte 59,099 jonor seat hali age. Iyot apply guribar sele toma rejjo sorkaror sikrito board-ottun madhyamik pass bola ba madhyamik passor certificate tha poribo. Boyos lagibo 18-32 bojor umoror moddhe. Tobe postman podotte application guri paribak SC ST gunotte 5 bojor relaxable age, 37 bojor umor oleyo tara apply guri paribak. OBC gunotte 3 bojor, PWD gunotte 10 bojor, PWD plus OBC gunotte 13 bojor, ar PWD SC ST gunotte 15 bojor song boyojor sujug age. 2 nombor post-an olode mail guard, iyot 1885 an vacancy age, tobe iyot nei holeyo 12 pass guriye bola lagiba. Se loge computer knowledge tha poribo ba computer certificate tha poribo. Iyot boyos lagibo 18-32 bojor umoror moddhe. 3 nombor olode multitasking staff. Iyot 37,539 jonore nejebak. Je je rejjottun apply guribar sai, tara rejjo sorkaror sikrito board-ottun 12 pass certificate lagibo, computer certificate, computer knowledge tha poribo. Tara 18-32 bojoror umoror moddhe o poribo. Jedokkani post age iyenittun bana ekkan post-ot oi apply guri paribak, ek somare tinanot no paribak. Hintu apply gotte online-e application guri pebak. Bego polim post-an olode ba pottan olode postman. Ei postman podotte 59,099 jonor seat hali age, iyot apply guribar sele toma rejjo sorkaror sikrito board-ottun madhyamik pass ba madhyamik passor certificate tha poribo. Boyos lagibo 18-32 bojor umoror moddhe tha poribo. Application guri paribak, tobe SC ST gunotte 5 bojor relaxable age, 37 bojor umor oleyo SC ST guni apply guri paribak. OBC gunotte 3 bojor, PWD gunotte 10 bojor, PWD plus OBC gunotte 13 bojor, ar PWD plus SC ST gunotte 15 bojor umor song apply guri paribar sujug age. 2 nombor post-an olode mail guard. Iyot 1885 an vacancy hali age, tobe iyot nei holeyo 12 passor certificate lagibo, se loge computer knowledge ba computer certificate tha poribo. Iyot boyos lagibo 18-32 bojor umoror moddhe. 3 nombor post-an olode multitasking staff. Iyot 37,539 jonore nejebak. Je je rejjottun apply guribar sai, tara rejjo sorkaror sikrito board-ottun 12 passor certificate lagibo, computer knowledge tha poribo, tara 18-32 bojor umoror moddhe o poribo. Jedokkani post age iyenittun bana ekkan post-ot oi apply guri paribak, jiguni oi apply guribak. Ek somare tinanot no paribak, hinnuk apply gotte online-e oi application guri pebak. Hingiri registration guriba ba hingiri apply guriba siyaniyo hoi dongor, bekkani note guri lo. 1 nombor olode Indian Post official website-ot www.indianpost.com-ot sumini apply gorana. 2 nombor olode tomar jabotiyo bed bedelam totto registration option-ot sibini di peba. 3 nombor olode registration ole user ID password loi login gurinei online application form bora poribo. Bego pottom jiguni online application guriba, tomare 100 markor ikko exam otte ba exam lobatte email guribak ba message dinei examor din tarik hoi dibak. Syllabus indianpost.com-ot pogodang guribak. Written examot jiguni pass obak tarare song momi one interview ba skill test-otte dagibak. Jiguni tinoganot oi pass obak tarare logot togot sagoritte upojukto ijebe guji lobak ba sagori sorasori dibak. Apply guribar sele ikkunu guri paribak, website-o hulo di oye. Ei sagoriyanitte apply guribar sele ikkunu guri paribak, website huli di oye, jattun jattun monjuk age apply goro. Computer lab-ot jeinei ole nijor mobile-ot apply guri pariba. Goroj pocche hagoj potro hi hi lagibo ba hi hi document lagibo hoi dongor. 1 nombor olode admit card lagibo, 2 nombor olode Aadhaar card lagibo, 3 nombor olode nijor qualification document lagibo, 4 nombor olode computer course-or certificate lagibo, 5 nombor olode caste certificate lagibo, 6 nombor olode passport size-or photo lagiba. Bagi jedokkani age bekkani notification-ot bangi suri hudi hudi lega age, www.indianpost.com-ot jeinei apply guri paribar sujug age. Gom lagile share goro, bekkunore udo pebar ba hobor pebar ju guri do. Aro ekkep Changma Ro channel-or toppettun ju ju.